Melukat adalah salah satu tradisi agama Hindu yang fungsinya sebagai pembersih jiwa dan raga. Selain itu, melukat juga dipercayai dapat menyembuhkan penyakit non-medis. Sudah banyak pura penglukatan di Bali yang memperbolehkan wisatawan non-Hindu dan wisatawan asing untuk melaksanakan kegiatan melukat ini. Setiap pura memiliki ciri khas dan keunikan masing-masing yang membuat setiap pura memiliki suasana yang berbeda dan saling berkaitan. Bali memiliki banyak sekali destinasi wisata spiritual yang setiap destinasi memiliki keunikan masing-masing. Salah satunya yaitu Pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Masyarakat lebih mengenal dengan Pesiraman Sebatu, yang terletak di Desa Sebatu, Kecamatan Tegallalang, Kabupaten Gianyar. Bila ditempuh dari Denpasar, Pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti ini berjarak sekitar 39 kilometer, dengan waktu tempuh kurang lebih 1,5 jam. Keunikan dari Pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti ini adalah air terjun, karena dapat menunjukkan kondisi dari pengunjung yang melaksanakan penglukatan. Warna dari air dapat berubah tergantung kondisi kesehatan fisik maupun non-fisik dari pengunjung yang sifatnya percaya tidak percaya. Selain air terjun, Pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti juga memiliki keunikan lainnya, berupa kondisi alam sekitar pura yang masih alami dengan pohon-pohon yang rindang, dengan suara air terjun dan suasana sejuk di tengah perbukitan. Nggih, Om Swastiastu, tiang Jero Mangku I Wayan Adiarmika, Jero Mangku ring Pura Dalem Pingit, sepisanan ring Pura Pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Titiang jagi nguningayang indik sejarah singkat tentang kawéntenan panglukatan ring Pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Inggih punika toya sané medal nika ampun wénten saking dumun. Sakéwanten sekitar tahun 2006, wénten salah satu wisatawan yang mau mandi, ngrereh air terjun. Makanya salah satu wisatawan nika kanter ke tempat nika. Ampun kénten, setelah wisatawan nika mandi, terkejut wisatawan nika karena melihat perubahan air. Kayak setelah kena badan nika kayak air banyu nika, kayak air beras nika. Ampun kénten, wisatawan nika terkejut sareng guide sané ngatehang mrika, ampun kénten bercerita dengan masyarakat sekitar yang ada di sekitar pesiraman nika. Ampun kénten, masyarakat yang ada di sekitar nika ten percaya dengan fenomena perubahan air nika. Ampun kénten, masyarakat akhirnya turun ke bawah membuktikan bahwa kebenaran dari informasi dari wisatawan nika. Ampun kénten, akéhlah masyarakat yang turun membuktikan apa yang dikatakan sama wisatawan nika. Dan apa yang terjadi di bawah nika memang benar seperti apa yang diceritakan oleh wisatawan nika. Ampun kénten, dari banyaknya masyarakat niki yang melihat ke bawah nika, bercerita ke teman, dari mulut ke mulut, akhirnya ramélah nika genah nika. Karena semakin banyak wénten yang datang, prajuru adat riki sané wénten ring Sebatu ngwéntenang pararem, istilahnya sakadi rapat nika. Wénten tokoh-tokoh tua nika, wénten prajuru adat, wénten para pemangku nika mengadakan pararem istilahnya. Nah, singkat cerita, dari pararem nika disepakati bahwa karena ada fenomena perubahan air kayak nika, wénten napi niki ring genah panglukatan niki. Ampun kénten, pas daweg nika medal Ratu Sang Hyang Dedari ring Désa Tlepud, pas tetanggaan Sebatu sareng Tlepud nika. Ampun kénten, dari hasil mapinunasan nika kabaoslah drika genah pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Nah, biar tidak satu sumber tentang keberadaan penglukatan nika, malih mataki-taki masyarakat iriki karena eratnya hubungan antara Sebatu dengan Batur. Makanya prajuru adat mapinunas ring Batur mangda dané-dané jero ring Batur nyingak kawéntenan toya nika. Nah, bertepatan dengan Tumpek Landep, piodal ring Pura Jaba Kuta, pura di mana nika dijadikan area parkir untuk penglukatan nika, dané-dané ring Batur tedun sareng sami nika dané Jero Gedé Makalihan kasarengin Jero Duluan sami, ampun kénten nyingak kawéntenan penglukatan nika kénten. Nah, setelah wénten ritual sakadi raga ring Bali nika wénten upacara, ampun kénten wénten pamendak toya rika ring genah penglukatan nika, salah satu jero mangku yang ada di Ulun Danu Batur yang ikut ke bawah nyingak punika wénten kalingsénan nika. Nah, nika ampun malih masyarakat riki matakén wénten napi dengan toya sané medal niki. Nah, nika kabaos tirta sané medal nika pican Ida Betara Déwi Uma lan Déwi Gangga. Nah, terkait dengan apa yang sané wénten baos ring Ratu Sang Hyang nika, Déwi Uma lan Déwi Gangga kaitan dengan Pura Dalem dan Pura Kusti nika, seperti kita tahu kan, saktinya Déwa Siwa itu adalah Déwi Uma. Sedangkan Pura Kusti perlambang Betara Wisnu, saktinya adalah Déwi Gangga. Jadi dikaitkan oleh masyarakat riki, pas sampun ngemet nika dadosnya pasiraman nika kabaos pasiram Pura Kusti lan Pura Dalem Pingit, pican Ida Betari Déwi Uma lan Déwi Gangga. Nah, ampun kénten, masyarakat sané wénten rika kan malih matakén napi kawigunan dari pasiraman sané wénten nika. Asiki sakadi kita ring Bali nika istilahnya percaya dengan adanya medis dan non medis nika. Nah, nika kabaos, baos niskala daweg nika fungsi pertama dari penglukatan nika adalah angilangakena aneluh anesti aneranjana seperti yang tiang sebut tadi nika. Nah, nika ampun sungkan-sungkan sané non medis nika. Nomor kalih nika, anak pasangan niki suami istri yang sudah lama menikah belum mempunyai keturunan, mangda sering-sering tangkil nika manten sané kabaos daweg nika. Nah, mungguing sarana sané anggiang nika ring genah penglukatan nika, asiki nika pejati, ampun kénten, kuanggén madaging sekar jempiring sareng tunjung, ampun kénten madaging jinah bolong 11 kepeng nika. Nggih, wantah menika né kabaos daweg mapinunas. Taler malih siki anak alit sané durung maketus utawi tanggal untu nika tan kadadosan nyarengin tedun punika ring genah penglukatan. Inggih, wantah sapunika indik sejarah singkat taler napi sarana sané kaanggiang ritatkala jagi malukat ring genah penglukatan Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Dalam perjalanan menuju pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti terdapat pesiraman Panti Kawan yang memiliki fungsi sebagai pesucian Ida Betara. Sebelum melaksanakan penglukatan, pengunjung melakukan persembahyangan pertama kali sebelum kembali melanjutkan perjalanan menuju pesiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Pura Pesiraman Dalem Pingit lan Pura Kusti memiliki fungsi sebagai memohon izin dan memohon anugerah untuk melaksanakan penglukatan. Pura Pesiraman Dalem Pingit lan Pura Kusti memiliki tiga palinggih, yaitu Palinggih Gedong Rong Kalih memiliki fungsi sebagai tempat persinggahan untuk Dewi Uma dan Dewi Gangga. Palinggih Padma memiliki fungsi sebagai tempat penghubung ke Pura Prapen dari Batur. Palinggih Piasan memiliki fungsi sebagai maias Déwi Uma dan Déwi Gangga. Pasiraman Pura Dalem Pingit ini merupakan tempat utama untuk melaksanakan penglukatan dan sebagai tempat pembersihan diri bagi pengunjung. Dan di sini, keunikan utama dari pasiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti. Patung Déwi Gangga dan Déwi Uma memiliki fungsi sebagai tempat untuk berterima kasih atas anugerahnya setelah selesai melaksanakan penglukatan. Di pasiraman Pura Dalem Pingit lan Pura Kusti ini juga memfasilitasi pengunjung dengan loker dan toilet.